Balay nahara ustuğunan hüddaş öyde bir bar. Kene ulağan aptırtı tak istorik boların bileretim. Onlattan ulağana Moskva especialne bu istorikiske adliyeni biter bit profesional istorikler ayaktır bu Allah'ın. Kene össe seri inine 1937'de Allah'a Moskva tağı педагогический институт исторический деген битерен келбит жыңнак профессионал историк ол каламбаран бир сыйламага үлелир үлеламбаран тыл литература институту бар учоны хакыртанын үлели келбит сүрбүй састак эдер олу анабыттар институт ол инене үсер кылып үлелебит тоха платон алексеевич аюнский тери бит он эпиясыга түбэн хайга сытыр кемигер бу сүрбүй састак олу директор Ebehenen toraçı bıhtınan, onu uçuğuna sekreter bıhtınan. Oyunuzkada repressiyle müttere neyin kendine başlığı institut ülete tohtu hüddü büt. Onu o kendinden institutu, institut ületin atağar tuğur büt kehinden cemizat bağır. Кене бу институтка тылы литератураны, историяны, оны сахана ротун айымнетен чинчиге элбек үлени ыппыт. Саха сургун нуч алфавитыгар көрүүгө бачы үлеле бите. Оларга үйрөтүлгө онна жоннор агаларгар чепчеки нуч алфавит деген. Учёный секретарь бүтүнөн кине история онда география нучалы учебниктерин сакалы тылбастыгына үлелесбит. Институт лектери география, физика, математика, химия, естествознание, терминологическое тылдыктарын оңорбуттар. Наука академияларын кытты ыкса себе алыктабыт. Ол түмүгер Ленинградка нучылытын сакалы практический тылдыт 10-нчы тыллах белемленмит. Он Эдуард Карлович Пекарский тылжытын эби тахарар гебелемне биттер. Он эти кини нистука үлелир учен хэритэди динкемигар академик Алексей Павлович Акладинкап келен төрдөн төрдөн 5 жылга бу сахарын булыгытын таш үтэ аны кемин үрэтен турар депти. Ленинская экспедиция ди. Ул ар историка археологический экспедиция ди. Иньянан эти бахалайн харавыз ол Алексей Павлович Акладников экспедицияда үлетер бачык тывыт кей болар. Биги музей бит саха хегеге наука историятын бүтүрөн музей. Биги институт бут историятын үйрөтөр көндүрөр. Тон Василий Назарович Жемизов институт бут историятын лохан кылаты келер бик кей болар. Ата биге кабы агыя карткалар баалар. Василий Назарович Жемизов бүгүнө институт көлөлөбүт кемнеге. Бу колобор бу институт коллективинин түшпүт картискалары баалар. Ону картискалар аяктар да арас кемнеге колобор. Бу биен сылдекке коллективинин түшпүт институт лехтерин картискаты болар. Василий Назарович болу бу турар. Биен Сетте халла катыш бу картыс кылып берим. Отурар бит. Утуп директордур Захар Васильевич Гоголев. Бу Георгий Васильев фольклорист, бу Укани Кифарович Харитонов ген Бастакы филология доктора Саха Хевиттен Тылырақты ақтырын хамай тұлықтыра. Сакаллара обкомга мен докладный записка багырыбыт турсарыбыт бу жоот бапрогон деген лехтте хандастарым бапрогон мына институтка кадр тибет научный белемне хулехт тибет инген күшкө турсарыбыт били институтка лаватан деген бу холобор учуна хебеттегер бу эппакни Ay şeyler uçuna hevette hevette. İndiğinden institut dörtçü tağı üretiger bahçı sigenlak. Anı bahalayın harabız cemhep
ol şerihan hamı garahan kemnga yurak narkoma bolbut inyanan tulay hoqo bo deddom bo nastaran ite apanasi petrovich monqalab deddomning na maqtanarata tulay hoqoları iti tanan qatçiyan iti halığından qatçiyan elbek şerihoların bir habıta elbek internata aspıt Altta hince oğlur uhtan astı hince olur organa normana tahanan internat aspıt. Kolobura suntarga hette internat alıhtan kini sübbetü internat aspıt. Usaldana 5 internat boluhtan kolobura kini 16 internat aspıt. Ol kurduk ulu saya barıdıgar no, bılanı tahanan oğunu ılan olur dubut. Kolobura bir yüzeydü bütör Ustinov Samson Fyodorovich'ten uçutallağa tibit ol kini Diye kergenitten 12 kişi korkuyorlar bit. Kendileri hoğutak tına kalbet internat kolor bulan. Ona kendi ülkeleri yata naha noroka tohala kolobra preşkolnu çastak teriyer. Olar beyler nastarın beyleri bulunar gına kendi onu teriyen sağlabat. Ona seri kemiyer elbe hoğu köyen yöremekke halladi. Ola olurga kendiki ki henüz kolalar terili bitter ona kurslar hallı bitter. Selike mer bolana oluq sayın ayı lağır teyirebit. Bayınna yürek kırgıttar olatlar tuğunan öğrenelerebit. Ona ebi yürek bararebit sayın. Kolubra konsultasyalar, ebi yüreti barıta iti narodnay komissariyat teyitmen barar. Kene yürek bit. Temete diyen oblastağı partiyinay terilte Tehince tavuşu şüphe sıllar dağı periyodunu öğrepik ki vanna grazdanske seri general pepele yap kalitin amma kiydi valla demiş kötü rövüt. İnyaran kine Sergey Yulievich Rokik Polyanskay vanna İval Yakovich usturat tustarından anan kiniga uritala vuta. Amma hamay bu grazdanske seri hamay ulahan serilere Barta diye sahil sahı bollun, amma oranası bollun, pepeleyebin türkü bollun, harahane eti tufsular eğinler barta amma bol buttara hep diye. Onun trombolana amma bu grazdanske serige nahal ohanik emsegalabit ulus bolar. Onun makine ola ammattan çuvas bolan, amma kiyide bolan, onu oğardağattın işte veren nadiye. Ol hince tekini hiti tiyemeni ılan durar. Onunla şeyli kıtlahtan bartın biler, bartahanları biler, yörepit. Yörepit ki valla diye. Valla hana kendi rübülüşe ne terabit ki valla in arası. Önce 1915 yılda hakkı hep diye. Ondan sen Grazanski serike mi gergin oburgu, onu bana öddür, uvalçam valla diye. Ondan tıram valla hana, mi historik tattan bu itlaha hırttım. Onu kendine eteller, Basilin Nazareviş, Hürbütüllelere, Kritikalarına likter diyen. Hep diye. Ondan batı höptü ağa bir yekkiyimine diyen bilinge historikler ulahanlık bilinirler. Anı turan bahlayı naharavuz üleyir kemiyer, hiti üleyir kemiyer Respublika ulahan aydanına gögü porkupayış baharın aydanı hep diye. Ol kini huri bit ületin kirişkalanlar, itin heleşti okpular Kulakovskaya, Sapuranavı, Nyostroyavı, Allah bu burjuazlay nasyonalistler diyen huri bu kemnere. Onunla bağlayın haravuz hüddak prinsipiyeline solu tutu sput. Gini Gögü Prokopiş baharını nar kömüşkabit, padyaskalabit. Onun turmaların kinini urukattan objektivine bir biga hanalak kihi diyen bu historikten daha ıtıktırlar, ulaştırlar eten. Şetton Sıllaka Tıl Literatura İnstitutu Aspiran'dan kil bitim. Onlattan onunla bitiren maramın ilahan anmatım, inyan anmın. Cebiyes altta hıl tuharı Vasili Nazarovich onun öyle dirkemleri gar barıtığa bişer etim. Eder edatı açıklığa bitse. İti Moskova'yı nöyelenleri gen açıklığı keter ebit. Ona min kaddak buna kine kataraktalayım bu hılak. Onlattan olhanı hem tom suak garakan kemge ülelebit kihi. Onlattan işte kas katıyın gidin nar açıklak, ulan açıklak. Ondan gelin çe setton sıllar indilerine kini kadbapu bu dede. Yine olana altton altton iki du altton üç du hıllar diye ki
kandidat bu buttu. Dissertasyonu kömüskabit septi. Onun tromullarına kine mehan ekbar eder edagattan karanganan beltak. Onun ol ofsayınan iti historikter uşuna iddar naha dokumana ağır ginnir onna urukku dokumanların hüddak ağırgı garakan boğalarlar. Kolubra uğun hattı sigini yetağı dokumanlar ola kikayen ahpan dokumanlar bağlılar. Kolubra iti partiveli mildir edenler bağlılar. Antona olaq gatişeske şiribinden iğin sürülü dokumanlar anı boşadları hüddak kuhan boğalar horakcan kiyana. Onna ya ağırgı kihereyim onu körer. Künü künlükten bir dokuman ağağın hepti. Kıgasta hübatı boğalanca. Ona urukku historikler. Arkivinden dokumanlar halbaki yörepikçenler. Kılıveti İva Mekayi Sarmanap Dağını, Gürgü Pırkoviç Başarin Dağını, Hedöt Kirgileviç Sopuronap Dağını, Doğuk da Ülügede Albaq dokumanı verip bitenler. Onu te arkivke hıcağın onunla Lise İspol Zıvaniye diyen var. Onu kodakına, dokumanlardan kodakına onunla var terkin iler, bu dokumanı bir hikot dübüt, sebebi bu piskon var dübüt, yine barta hırıktağ olalılar. Gürgü Pırkoviç Baharın, Eşe kolbukalağa biter. Nar ol arkıpkı hıcarı var. Arkıpkı konu kırama onunla bu piskon rongra ol kolbukatı gır uğran uğra hıcarı biter. Emi ulus sintirihini hemen bari bit bir hene asılla kolak kör. Körbet bulan kalbı tühü. Onu olup dinen tükinige bağı belemne bit. Evi tokken nitten. Onu bir hane akbar. Olus tüyletiger berinilek, onu tuğa pamete de, bilite, kürüte de bet bulak. Onu tın, bile, cana dağını uvastıllara in bet bulak. Bile, onu karağı hokkehi sürü yarıyor, bile, can kömülü hektarın nâdı bulak. Bile, ağam veren in. İnyeğinden ötü, kasta kenige taksı bu tabi, o kennette. Çoğunla budduk. Bir, üçü üçü öye diyen kılavara bahalayın harı ıska kiniha ol bilik örbep olan kiniha lavaran diyen anıyırlar evet sep diye. O lavaranları varı, iki lavaranı uçuyor değil mi bu da? Hep de kılavara Roza Vasilyevna Şelikova diyen kini lavarana, ol tramallana bir hayanskayı gasi ve eskayı bilahı oluqtahın onunla bir örgütü diyen temaga emeye disertasyon huriyen durar. Bu 1969 yıllarda körbetler konferansiyelerin kendisinden düşbüttür. Ondan tam bu barı ya Ullahan iti körbetler ofisistivaların aktivistlara. Ana Panasiyna, kuru bu körbetler 69 yıllarda düşbüttür kaskalara. Balay Narus, Bolorur, Ottoku, İndiki Kekke olurur. Onun tırmı bu Matvey Matveyevich Lavanap, ondan görgülüşüp soğukuduktu. Gavrilovich iş var idi. Gavrilovich mende yühe turu bu turu diye. Fyodor Lavanov turu. Fyodor Lavanov turu. Kola oruku sosyalinde her altta ministre Kononov de. Kononov. Bundan malar aldaktan mizdi bunu. Bugün Altun Toğuz Sıllak'a di. Olta Altun Aksıllak'a kandidat nuh bulmuş dedi. Antonio bu kerganim Anna Panasiyevna Omuktuğunu iştallan baran oğulara cevdir okta tavullak bulanmıt. Bu körbettör bübüdeki cekaların direktlerinden şübbetçe, şübbetten takahıl ülüle bite. Onun bu Vasilin Nazarovich bir aktivine yağa atça bit. Onu tınal kini beyti de kalbeter labaranları kalenler literaturanı yine ulaşsan baraldır dedi. Hüda şöydük aktar. Bahalay Nazarovich cemhep şu sahantuvaları gar bu iyi gardiçi yakutya diyen seriyenden kine taksan turar. Anlattım bu aktılar, anlattım kine belirli üzere dokumanlara, inlere, karşıkalara, inlere taksı bittir. Anlattım bir karşıkını kadar yok hep. Bu karşıka kine tamma timir sovuotun kadar arı bu barajı bittir. Müzey Holbiyacı direktöre İvan Dimitriyevich Novgorod'da bu anına Kudu Hünyük, Nekim Haleviş, Nuasap bulanlar, bu onlara katkıları var. Onun otan bu kini, bu Moskva yörüne hıcar, Saka üç çatlarına da düşbü katkıları var. Onunla bu Maria Vasilyevna
Мясникова, музей директора. Onun tam bu kine elbette hanu şu an idare gitti. Kolay bu Gurbiş diye ki hani Zahar Vasilij Gogolev'i gitti. Bir kemge ülüle bitter. Onun tüş bir kaç kadar bu vardır. Onda turamalla ona bu Bahalin Harus bu Beytin Cetak'ı bineti gar olur kaç kata. Bu miye iki tıncı tokusu şetti onu şeyinler hıldır kaç kalara. Bahalin Harus bu lanı bu Rü manlık tanına geri geçti ağa takini. Karakoş tümüne kayanlık altı stak bulur ete. Onu da bete hüda intelligentine kürmüne bulur ete. Onu da rü akuratını tanınır ki hikini bu kırbet ki diyebet ete. Naha ta şey batık tanına geri ki ete. Salidney ki. Ulağın salidney ki. Hüda bay bir bilek yakalak. Onu da nol yetiger üksün üledir ete. Rövaşay kabinettak bay bay bir bilek yakalak. Кене те проспект Ленина, он на те филиал академии наук рядом олор туймада утарта дианно олор бута. Он мой да вот то уж олор янгалды басма полкана кенеге. Мен баллагына кенеге на ардын бирте өлөйдү. Аны ола кие болду да аны кенеттен көрбөт ки илден битте да тоушка он тоуш агы деген өтөрдү да. Мен атам яхмандык шибитиник лампаны Bile rastgele tevetü kendi yarım nokul bamarımın mekini gagalın. Onu bula ona eti polkala da kendi kendine lan ağam barangın. Bile yeter onun ol meşrete rukun bir herdir. Onu kayırdı. Onu min onu kına hacama bir de tabi bir de onunla mispipin de onunla mühim de. Öyle bu şibin bile bin diye anamın bir kendi kendine ılamın ılamarım haskatı uğruk baba kanı uğruları bildepin. Onu kendi kendine hittir ulaştım bunu suymaydı bun. Kaygan da tuğun an dedi. Ve bağa kendi kaya akpadım onunla bu kendi kaya ben uğrarı da kanını kantal bu pöyde onunla müşüp ben dedim. Onun olağına kendi kaya mağdın etti, kendi kendi kaya ılbıkın idi. Ağabı ne tırdı dedi. İstori Yakutska asır dedim buladı bastı tuğuma. Onun olağına, iti olağına bu aldara attan manlı gara hakkı var. Onunla bu, ol kendi kaya indiger. Bu kendine var, bu kendine var, bu kendine var, bu kendine var. Ben bu diyeke bu hılağa ihtiyem, onu uyan kör dedim. Ben onu işte, nam olur kadın, kadın kırdık kırır yapıldı dedi anladım. Onu olan, onu olan ben kayadım. Onu karı, o epişirge kördüm, o onu olmayış daha, onu olan okum olmamış. Onu onu bir gittiğindik, Fahmet dağı bitti. Kendiler kanlı duralların, Bu kendiye kanlı bağırın, bu hırnal kanlı durarın, kas fıldağa kanlı var, oluk indi pekken gidi. Onu da oluk fenomenal ne diyeke, tatarlar neki, pahmetta evi dedi. Tönce toksiz bir an asıllaha karağa soğuk bol buta, onu bege tönce toksiz altı on üç gün sılgı kördüğüm demin kolu bıra. Naha tuğuk kihet et evit, saydam sayağız kihet ete. Bura kimi dağını bile bağı körbet dedi ki yakın halbe oğulların yöremitleri hasta plemyanlıkların yiğiter oğulları elbeğe ete kolu bura ol kurduk kim yakın oğulların yöremit oğullar bari kihi bol butları. Ben Cemaz'a basıyım nazarı öğretten Türk'ü dosu bir miyaka kini hatta on tosulda akıtı kini ödürün sağına miyaka butuk bir de bu Cemaz'a tırağı uha diyen bu Bu tıınca toz süştü hübbe hıllı akıllı. Oğulunda diye bir de bak, arkayıptan körden bu bir dedi. Hağımdan ordum. Ondan önce salkı eyleğen bargın, bargın onu gövdüydüm onu. Bağlısta halkar diye kereyen epi kurduk. Yalan uğuttan salkan bu türüçü dedin. Küm büyüme de ordudum. Yalan uğul olur bu şebbet bu. Bu yola açtıyan. Bu manttan kılara bu ammattan barıyla Mantan 600 kilometr. Min ağam tuğak diye de kendi kettin. Bana naraz, narabıttan bu bilgi olur bu tuğak ödük ödük bediyor bu iki iddia ettim diye. Kele var hani hem şimdi de iddia bu onlar bilgimle bitti çünkü ben kendi valla valla onu verdim. Bu emişten kadar bu tanıştay kele katala kele çıktı vardı. Hadi bilgin kele Allah sana katala bilgin kele Allah Allah tuğak diye vardı. Allah astır olalım, Allah
doktuk etinehim diye bitti. Onları kuvvetle, onları etkinle tek bir de yine rahatlık yapıyorlar. Tugunan hüddan kendi tutturdu. Terevi de tuttum. İşte tuttu ustakı bulurum buradan onu manu kayanı biliyor. Kınna dediğin. Sergey Filip'ten işi bayı kütüttü. Kütüttü. O kergen elize de. Kıyga, o da kız kıladı. Ondan kıygar bir de gireme bu. Şüz sağır bile Nogukat öyle diye de diyen statiye bile huriyar var. Huriyarı bunu bile kartışkını giren gördü. Onu kuran kabudun bile hüddâ köçel dağıttı bile uruku da kaskılar bulundu. Hüddâ köçel dağıttı uğurlu oldu. Uğurlu bitti. Min kargenim amma. İnyanan o aspirantayın yönünü hıcam ben inistu puttan masin alan sayın oğlar bunu in görse amma olurga takavun. Onu bir de tığınca doğuş yüz zettuğun iki du hettuğun istu hıllaka bağlayın ağrı ıstı Nargistan takıstı bitkini ubayıgar pilip nazara vişkiyemi hepka takkanı rey heri bit ammana takkak dağı bit. Onu ya artık bu tühe durar amma oğlu şeydin o hıldalik. Onu Covid Ahmet kine bara niyen emiske ejigar konan bari ihtaga bit bahalay naharavus. Onu aldı gitti yan baran bahalay naharavus manan bıha bari hayin emiske bu Covid arı gündü bitti yada. Onu ya körbet ki bir yeni hiddi yada. Onu öptü. Onu mihitten de yitar. Ya bu alas kannet yedi bit öyce bulahan alaskı geliyor bit. Onu ol köllak buluhtak itinne arı katın bar buluhtak. Onun bula bu ilim bahanan sol takkar buluktak, onun bara bitti. Onu kıyan kini şiddi. Olayın anı hemmet, o kayıka pütür çalmak bolla diye. O yapar bir eder ki, onunla tühan aldı. Masını bu kıyan takkıvata, ondan kini miyince hatı barangın eder ki, onunla bıraktım Solomon Dimitrievis Zaharap bar, piyansiye takkın olarak lüetçük. Yol kihin bulangın traktörde kalengin kalan, Oran bardın tayına inan her diye net diyede. Önce min tiydim, tiy bitim ya ardak bu ol otçutlar bula bari kalenler, ardaktan kalenler utiyat alır evit. Halamon emekle utiyat alır evit. Yontonca oca tayım iher evit ki yedan on yıl mıyor. Çabaran türgünlük tardan tarih sokka masinatın diyen traktörlan traktörden geldi evit. Onu kadere o, olinne bahalın ağrıyız eder. O da taksibe bu oğlundan kalan ben bu masina o tühan kallığın diye. Onu mi etebin? Balay ne arabız? Ottan en topru iddak bu lokunu, en körbet bu ottan kendine o kaya kötte o di. İnce di be. Onu almayın bara bittim kendine, onu bir hindi tayanına ne el bötür bötür övüş. Maske bitin diyen mirine prokurora, bolu gudar kütü ettire. Ayanına ne her. Onu da çın kutum ağrı, balay ne arabız? Bin bir kalıya kpidedir, nar olan kumana olan kulağıt. Kepsen bağını kepsen bit. Hep yaptan ol emis kebi onu günlük orasıdırıp duydular vallahi diye hep. Onun bağı bahalının harıvız olan konuyunu rukattan bilir ki vallahi diye. Delbi olan kulağıvıt kehikine nice takkan her pomidorttan yiyin delbi ahapıt kayabıt. Ondan ya o kılımı tarahtına hastalığımı tiydi bit. Onunla ya ecigar konu bit. Onunca balayın arabı aymaktara bari kelende kürüştüler, kayatlar. Sassınlar onluk ayağına atıvıt, amma tiddivit, uvayıgar pilip, pilipka tiddivit, pilip nazara vışka. Ovat onun o bilgi ayağına antıravın. Sehene hep beni hüddü albak. Bilire de albak evet. Onatın hettun altta, hettun sette, hettun ağız, onu bir hettun toz sulgadı, olaktan turadlı. Kendin gittin erdemin kendine kadar budum. Bunun hettun tosulda kabili Allah'tan araksara ayak. Ben Allah'tan işte böyle diye namet mi kadir? Ama bildiğin kadar hana takma Allah cevkam kendi bile kabitti hani ben. Manlık Allah'ın kendi gitte ay mafkutte bir şey pınar onun Allah var kendi işi kulutalar böyle başı öne aman bir tamamıydı. Kim oldani? Asiye nazar işçimizde bu sahanı rotun жолугар төрөбүт кеди саныбын. Василий Назарович курдук. Бу үйлөрүн тогары историяны үйрөп битиген абит. Жоңгондорго ытык табылнады деген. Кенилер үйлөрүн агыкка үйрөтүп канада историктер тек алдарын бу бала Назарович кемеп курдук.
объективной болахтықтырын.